Tere, head jalgpallisõbrad, kaua pole näinud, aga nüüd näeme, sest et jalgpalli Euroopa meistrite liiga finaal. Üks ja ainus mäng on tulemas. 1. juuni on see päev. Madridis kohtuvad omavahel Liverpool ja Tottenham ja tänast mängu me arutame Gert Kamsiga. Aga enne kui me hakkame sellest mängust rääkima, loomulikult me viime läbi siis suure loosimise. On vähe inimesi Eestis neid, kes ei näinud suurepärast videoklippi, kus me Toomasega reklaamisime ühte kuningliku hauinda, milleks oli siis Hummeriga või on Hummeriga siia sõit. Piiramatu Oliirises, piiramatu krediit mängu ajal ja nii edasi, nii edasi. See kampaania oli väga-väga populaarne. Me saime üle 600 inimese, kes soovivad oma sõpradega siia kohale tulla. Aga ainult üks inimene oma sõpradega selle auhinna saab ja nüüd me loosime selle auhinna välja. Meil on täiesti ametlikud UEFA pallid, mis mitte kunagi, kes on loosimisi näinud, lahti ei lähe. Ja mul on võimalus keerata, kas tõesti on need nii rasked, et nad ei lähe lahti. Noh, mina oskan. Ja me võtame siit välja 10 nime ja paneme 10 nime erinevatesse pallidesse ja Kert hakka peale. No ma segan ka natuke, et huvitavam oleks. Muidu siin arvatakse, et teeme siin sikku ka natuke. Nii. Esimene on, kes läheb meil kaussi Kristo Salamatin ja tema oma sõpradega siis olge valmis. Lähete siia sisse, aga te pole veel võitnud. On Kristjan Taimla. Kristjanil on hästi vähe sõpru, vaid 3 tükki, aga seda rohkem saate siin paugutada. On Sigmar Kubia. Sigmar Kubia oma sõpradega saab ka võimaluse. Erik Tarema. Erik Tarema on mees, kes on välja valitud 10 parema hulka. Pakun, et mees on elus esimest korda 10 parema hulgas mingil võistlusel. Oo, naisterahvaid ka. Zeline Johansson. Ja tal on siin nii tüdrukuid kui poisse, kellega ta tahaks tulla. Zeline Johansson. Nii, edasi tuleb järgmine. Olga Vainu. Ja Olgal on siin päris, on siin jah, daame ja härrasid ka, kellega tulla vaatama. Väga tore, et jalgpallisõprade hulgas on ka daame. Kams tasub pingutada. No ikka, jah. Viljo Trutsi on järgmine. Küll see on põnev. Nii edasi tuleb Mario Prinsman. Mulle tundub, et tegemist on mälu järgi öeldes Facebookis ühe väga aktiivse korvpallifänniga. Nii, Mario palguks maha vist, aga selle võtab üles. Nii. Ja veel on üks Andrus Jänes. Ja viimane on Toria Roo. On viimane. Nii, nüüd meil on 10 palli olemas. Ma segan ise, sega sina ka. No, ma segan ka natuke. Kas on kuumad pallid? Ei ole. On, no on. Ei ole. Pigem külmad. Nii. Ja ma võtan välja ka üks siis. No ma võtan siit kõige aluvise ja keskelt. Ai kui põnev. Ja meie võitja on siin palli sees. Ma arvan, mõni juba näeb. Süvariigi austajad juba teavad, kes siin sees on. Meie veel ei tea. Ja see on võitja, kes tuleb siis siia Oliirisesse sõpradega Hummeriga. On Kristo Salamatin koos Rauno Esopi, Ergo Teino, Roven Toomi ja see nimekiri läheb veel pikemaks. Nii, Kristo Salamatin, sina oled selle suurepärase auhinna võitnud. No nii, suur auhinn on välja loositud, aga kahtlemata ei ole vaja nii-öelda masti maha lasta. Me loosime veel auhindu välja, mitte täna küll veel, aga seoses finaaliga. 2 meistrite liiga ametliku palli ja Oliirise poolt 30-eurused kinkekaardid. Üks on siin, teine on seal Kamsi käes. Tulevad siis neile, kes kirjutavad selle video alla lihtsalt rahulikult, kes võidab meistrite liiga finaali, kas Liverpool või Tottenham. Pange video alla kirja, enda arvamus ja see pall ja kinkekaart võib olla teie.
Ja nüüd mängu juurde. Ehk siis Tottenham Liverpool, noh, kui me võtame poolfinaalid, siis poolfinaalid eel, korraks meenutame, pärast esimesi mänge oli selge, et kumbki nendest meeskondadest just kui finaalis ei tohiks olla. Ometi on mõlemad. No jah, üpriski kindel see asi tundus olema, et arutasime siin ju eelmine kord nendel teemadel ja ega meist kolmest väga keegi siin ei uskunud, et nii minna võiks. Aga noh, tundub, et see Anfield ikkagi on selline koht, kus sellised asjad juhtuma hakkavad. Et, nagu ma ka varem olen korduvalt öelnud, siis see publik seal taga, see kütab selle asja seal päris kuumaks ja on nagu siis Liverpooli jaoks 12. Mees väljakul. Ja, no Liverpooli puhul tuleb ikkagi veel öelda ka seda, et sellest paarist minu arust me võime selgelt öelda, Liverpool Barcelona paarist sai parem meeskond finaali. Kui me meenutame seda esimest mängu Camp Nou, siis see 0-3 oli ikkagi üle võlli hästi õnnestumine Barcelonale sellise mängu pildi juures. Noh, jah. Aga noh, kui sa mõtled seda, et noh, Lionel Messi sul olemas on ja ta sellised väravaid ja sellised esitusi teeb, siis samas nagu noh, ma arvasin, noh, et tegelikult see mäng läheb ikkagi nii, et Liverpool maruliselt hakkab kodus ründama, tekivad Barcelonale omad võimalused, küll Messi seal kuskil liinide vahel korra keerab ja väga ohtlikud momentid seal tekivad. Okei, esimene poolek üht-teist seal oli, aga ikkagi nagu jah. Liverpool seda teist mängu domineeris ja no, lõpuks me kõik teame, mis seal nagu juhtus, et 4-0, no, üpriski palju, ütleks siiski, et Barcelonal oli probleeme ikkagi nende võõrsil mängudega tervesele hooaja jooksul, et no, ma arvan, et eks Ousmane Dembele natuke näeb ka seda luhatud võimalus seal kodumängus, seal suhteliselt mängu lõpus, kui oleks võinud selle teki täitsa peale tõmmata, aga selline see jalgpall on. Selline see jalgpall on ja loomulikult selline see jalgpall on, kui 95. minutil lüüakse, siis otsustab värav Lukas Moura poolt Amsterdami Ajaxi võrku ja see noor meeskond siis langes pisaratesse. Draamat kui palju, Tottenham esimest korda üldse Meistrite liiga finaalis, Liverpool läheb püüdma oma 6. tiitlit teist aastat järjest finaalis. Ajalugu mäletab kahte sellist hetke, kus 2 aastat järjest finaalis olnud meeskond on kaotanud Juventus 90. lõpus, Valencia seal kohe nende järel 2 aastat järjest ei võitnud, aga no, paljud ütlevad, et kui nüüd ka Liverpool ei võida. Me saame öelda küll, et Liverpool on selgelt favorit selles paaris, ikkagi on. No jah, eks meil terve selle hooaja jooksul on need selgelt favorite päris palju olnud ja noh, ütleme ausalt, kes oleks lõpuks uskunud, et noh, jah, ses suhtes Tottenham finaali jõuab. No ei uskunud keegi seda City vastu ja lõpuks ka nagu Ajaxi vastu keegi ei tahtnud seda uskuda, aga kohal nad on seal. Miks ma ütlen, et on Liverpool selge esiteks tänavuse aasta mängud Premierisse Liverpoolile ja viimati üldse siis võitis Tottenham Liverpooli, võitis aastal 2013. Viimasest 14. mängust on siis praegu hetkel jutt, kus Liverpool on vaid ühe korra kaotanud ja 9 korda on Liverpool võitnud. See mäng on jäänud siis ka 4 korda nende vahel viiki. Viigid loomulikult Tottenhamile tänavusel aastal meeldisid, sellest me rääkisime ka päris palju neid kohtumisi või neid jutte. Viik talle normaalajal meeldiks ka. Tuleme selle juurde, kas Harry Kane on terve või mitte. Täna me veel 100% seda ei tea. No jah, 100% me seda ei tea. Meeskonnaga ta treeninud juba on. Tundub, et tegelikult see paus, mis nüüd on olnud, kuni selle finaalini lõpetades siis Premier League'iga on paremini sobinud Tottenhamile. Neil on tähtsamad mehed seal terveks saanud, oli neil seal Davison Sanchez ja Kane ja poisid on seal terveks saamas või siis juba saanud. Täna hommikul Kane sinna lennuku peale läks, mis Madridi poole sõitma hakkas. Ja eks palju spekulatsioone on sellel teemal, et kas kui Kane on terve, kas alustada Kane'iga või siis tuua Kane teisel poolajal. Kui siis nagu on juba, noh, ütleme Liverpooli kaitsetel ka nagu väike väsimus sees, et värske Kane, et selline ohtlikeks. See küsimus on siis Maurizio Pochettinole, et saame näha, kuidas ta sellele mängule peale läheb. No, sina kui ikkagi jalgpallidoktor oleks, sina Pochettino rollis, sa tooksid ta vahetuseks? Jah, mina tooksin ta hetkel vahetuseks, sest tegelikult tal ju põhimõtteliselt 2 kuud pole mängupraktikat olnud ja seal sõbrad, Mourad ja Sonnid, las need möllavad seal, natuke kulutavad seda Liverpooli kaitset, et siis värske mehena Kane peale tuleb. Mees, kes ei ole kaotanud playoff-seerias mitte ühtegi seeriat, see on Liverpooli peatreener Jürgen Klopp. Ometi Kloppile finaali mängimised kuidagi ei istu millegi pärast, et see ühest mängus see finaal ei tule välja. Jah,
ajalugu on seda näidanud, et väga praegu, hästi tal välja see, ei tule. See on praegu meil kuidas see on. Ta on kaotanud viimased finaali ikka päris pika rivi. Jah, kas see oli 6 finaali, millest ta mänginud on, ta on kaotanud. Et no, tema kasuks nagu ajalugu ei räägi, aga alati on see ju võimalus ümber kirjutada. Ja no, siin nii palju kui ma lugend olen, siis viimased siin nädala aega Liverpool on juba seal Hispaania päike seal treenind ja mehed on enda akkusid laadinud ja mis Liverpooli jaoks ka nagu selline väga hea ja positiivne uudis on see, et Roberto Firmino ikkagi on tagasi ja tundub, et Liverpoolil ikkagi vigastustega mingit probleeme hetkel ei ole, et kõik see mees on rivis ja tuld seal andma hakatakse. Klopp ise kommenteeris enne lennukile istumist rahulikult, et tema moto või tema nii-öelda selles ajaloos on kolmas alati õnnestumine. Ehk et kui me võtame nüüd meistrite liiga finaali, eks ole, nüüd ta läheb siis mängima seda finaali, et nüüd õnnestub eelmine aasta, et kaotsid selles finaalis, siis Mainziga tal oli probleeme tõusmisega liigasse, seal ta siis kaotas, et 2 tükki kolmandaga jälle võitis. Ja Liverpool ise on siis nüüd 2 viimast finaali kaotanud, see oli eelmise aasta oma ja see oli siis see 2007, kui Milanile penaltitega alla jäädi. 2005 siis viimati Liverpool selle meistrite liiga finaali võitis. Ehk et see number 3 on Kloppi jaoks üsna oluline, kui me lihtsalt sellist nii-öelda otsime kuskilt mingit sellist pidepunkti, et mis võiks Liverpoolile selle võidu tuua. Tottenhami meeskonda loomulikult. Saame öelda, et nad mängisid hooaja lõppu ülimalt kehvasti koduses liigas, aga see, mis nad tegid ära ikkagi meistrite liigas milliste meeskondade vastu, siis Manchester City lendas, noh, see ajaks lendas täiesti nii-öelda katkise satsina. Et Pochettino on ikkagi vaatad sama kõva mees kui Kloppe. Jah, see mulle väga meeldib, et 2 sellist meest on enda meeskonnas nagu suutnud nagu finaali viia, et milline nagu karisma nendel meestel on ja kuidas nad nagu seal väljaku kõrval on ja kuidas nad nagu annavad interviusid ja noh, fännidele läheb see värk ju tegelikult ka väga hästi peale ja tundub, et ka mängijatele nagu, et näha on, et mängijad on nõus nagu kõik andma nagu treeneri jaoks, noh, see näitabki sellist nagu väga tugevat meeskonna ühtsusega. Kui sulle oled sa pannud tähele, mulle tundub nagu, et Pochettino on muutunud just selles nii-öelda hooaja lõpufaasis, kui need mängud meistrite liigas õnnestusid, sellisest oma inimliku poolt. Ta vanasti oli lihtsalt selline karm vana, kõik teadsid tema treeningmetodid, kui karm ta on ja edasi. Nüüd ta on hakkanud sellist inimliku poolt näitama, et ta tõepoolest nagu elab kaasa ja see, mis moodi ta oma mehi kiidab ja kõik see, et see on nagu täiesti teine külg temast. Kuni sinna maani välja, kui ta ütles, kui me meistrite liiga võidame, siis ta lõpetab üldse ära. No põhimõtteliselt. No jah, saame näha, kas ta ära lõpetab. Et praegu tundub, et siin on juba sellised vähe suurema ajalooga ja suuremad meeskonnad tal seal ukse taga sabas. Et, jah, selles suhtes ma olen suga nõus, et ta on hakanud seda emotsiooni vähe rohkem näitama. Ja no, tundub ka, et tavaliselt oli selline stoiline ja rahulik ja nüüd need mängud lihtsalt on selle temas ka nagu välja toonud. Et, me näeme, milline pinge seal tegelikult on, et kui seal sa ikkagi võidad, nagu seal noh, need 2 mängu, nagu nad City ja Ajaxi vastu võitsid, siis ka sellisel rahulikul mehel nagu Pochettino tulevad pisarad silma ja emotsioon on kõva. No kui me võtame lihtsalt, proovime panna need 11 meest väljakule, kes sealt tulevad. Ühte võib vist öelda, et Trent Alexander-Arnoldit Klopp enam pingile ei jäta. Me räägime äärekaitsjast, kes tegelikult mängib nii suurt rolli Liverpooli rünnakutel ka, tema väravate söötud arv. On üks asi ja see, kui ohtlik ta kogu aeg on, et seda meest pingile ei jäeta. Aga kui me võtame just selle Van Dijk ja kes seal siis iganes siis keskaitses kõrval istub, et kuidas nemad hakkama saavad nüüd Tottenhamiga, et nad nüüd nii hästi üksteist tunnevad ja teavad. No, mul on hea meel tegelikult, et sa alustasid nendest Liverpooli siis äärekaitsetest, et vaatasin ka siin natuke statistikat ja mis huvitav on, ütleme mõlemad ikkagi läbi selle hooaja oluses meistrite liiga, oluses Premier League, Trent Alexander-Arnold ja Andy Robertson ikkagi on mänginud väga suurt rolli nagu Liverpooli edus. Et jah, Trendi 12 oli 12. 12 värava söötu, see on minu arust üldse kõige rohkem, mis üks kaitse on annud nagu Inglismaal. Ja samamoodi ka Robertson, et nende ohtlikust see on nagu Tottenhami jaoks ka nagu ikkagi nagu
selline koht, millele nad peavad mõtlema, millele Pochettino peab mõtlema, millise siis millise taktikaga ta hakkab Liverpooli vastu mängima, on see 3-5-2, kus tal on siis ääred kõrgel üleval ja hakkavad vastu võtma Liverpooli äärekaitseid või mängib ta enda sellist tavalist neljakaitsega taga ja rohkem peavad äärepoolikud siis tegelema nende Liverpooli äärekaitsetega, et see on huvitav koht nagu ja noh läheme nüüd sinna keskkaitsete peale siis noh Van Dijk tundub suhteliselt kindel noh tahaks või noh kahjuks enam ei saa panna sinna ühte Eesti poissi sinna kõrvale Eesti poiss praegu on Itaalias lõpetas sinu hooaja aga ikkagi kipun arvama et eks Matip seal mängib et minu arust Matip on selle hooaja teise poole väga väga korralikult mänginud Ehk siis maailma parim keskkaitsja finaalis väljakule kohe ei saa. No jah, teis on Lovreni silmas pead, siis jah, hetkel ma ei usu, et ma arvan, et Klopp ikkagi usaldab Matipi ja Van Dijki. Pakud sa, et tuleb selline, noh, kuidas me ütleme, osad finaalid on sellised, kus võibolla see mängu ilu väga suur ei olegi, et lihtsalt väga-väga nii-öelda kindla peale mängitakse. Kas need kaks meeskonda oskavad üldse väga-väga kindla peale mängida? Noh, kui nad tahavad, eks nad ikka oskavad, aga ma ei usu, et seal mingi selline kinnine, väga kinnine jalgpall tuleb, et pigem ikkagi Jürgen Kloppi siuke heavy metal seal pannakse ka peale, et sellist kinnist jalgpalli ma ei usu, ma arvan, siuke lahtine ja huvitav ja vaatemänguline see mäng tuleb. Tottenham, millega läks ajaksi vastu poolfinaalis edasi? Minu arust oli väga selgelt see, kui nad hakkasid ennast kehtestama jõuliselt ajaksi meeste vastu, see lükkas teise mängu või esimese mängu teisest poolajast alates oli nii-öelda plaan selge, ennast väljakul kehtestada, ennast näidata, meie oleme siin ja sellega ajada nii-öelda noori mehi natukene nii-öelda endast välja. See viis lõpuks tegelikult ka edasi. Liverpooli vastu see enam vist ilmselt ei toimi, et seda nüüd Liverpool küll selle füüsilise mängu Liverpool suudab vastu võtta. No jah, ma arvan ka, et nad on nii palju omavahel nagu mänginud siin ajaloos ja ka see hooaeg, et füüsiline mäng, noh, ma ei usu. Tead ise seal Liverpoolil ka James Milner. No seal oskavad toimutada küll. Nemad ei ehmu sellest ära. Pigem ikkagi tuleb selline, ma arvan, et selline mõnes mõttes taktikaline lahin, mõnes mõttes saab väga otsustavaks see just nagu selline individuaalsete mängijate oskused, kes kus kellele üks ühel ära teeb ja sealt need võimalused tulevad. Ma arvan, et seal ikkagi ründavad mängijad saavad selliseks otsustavaks selles mängus, et vaadates Liverpooli siis ülemist kolmikut või vaadates Tottenhami ülemist kolmikut, siis mõlemad on suhteliselt sellised, suhteliselt, noh, kuidas ma ütlen, deadly on ingliskeeles selle asja nimi, et ega seal saa kaitsena väga, väga valesse kohta astuda ei saa, kiiresti karistatakse ära sind. See on seitsmes kord, kui mängitakse finaali, kus on koos ühe riigi meeskonnad ja Nii huvitav, kui see ka ei ole, on kõik need 7 korda juhtunud pärast aastat 2000. Mida see huvitav näitab? Et meil on olemas Saksa finaalid, meil on olemas loomulikult, me mäletame viimastest aastatest Hispaania omavahelisi finaale ja korra on siis ka inglased omavahel varem finaalis olnud, see oli 2008, kui Manchester United ja Chelsea Moskvas mängisid väga, väga dramaatiline mäng. Cristiano Ronaldo nuttis kui väike laps lõpuks, kui ikkagi tema halva mängu järel ikkagi karika Manchester United sai. Et mida see nagu näitab, et meil on aasta 2019 ja 7 korda on olnud nende aastate jooksul siis järsku ühe riigi finaal. Et kuidagi üks riik mingi hetk hakkab nagu näitama ennast. No jah, tundub, et mingi selline seaduspära või mingi asi selles sees on ikkagi, et iga aasta nagu või noh... Põhimõtteliselt iga 3 aasta tagant on meil ühe riigi finaal. Jah, et noh... Kas see on siis see, et selle hetkel on selles riigis kõige, kas see hetk on siis just nagu see, et jah, et selle riigi jalgpall on kõige tugevam, noh, raske öelda tegelikult on ja, aga noh, tõele auandes siis noh, tundub, et nii on, et ega need Inglismaa meeskonnad sinna lihtsalt finaali nagu ei pandud, et päris pika teekonna nad on pidanud sinna läbima ja noh, müts maha mõlema meeskonna ees, et lihtne see teekond ei ole olnud. Loomulikult pakub Betsafe selleks finaaliks väga palju ja väga erinevaid koefitsente ja kõige lihtsamate nendest loomulikult on see, kes võidab selle mängu. Ja kui me räägime ainult normaalajas, siis on selgelt ikkagi Liverpool favorit. Liverpooli võidu koefitsent normaalajal meistrite liiga võiduks on 2,0, Tottenhamil 4,3. Ja
Ma vaatasin ka selle järgi, et kuidas väravaid võiks lüüa ja ma pakun, et selles mängus lüüakse ikkagi kokku üle 2,5 värava. Miks ma seda pakun? Tänavusel aastal, kui omavahel mängiti, mõlemad mängud lõppisid 2-1 Liverpooli võiduga, mis tähendab, et 3 väravat selles mängus löödi. Ja seda, et lüüakse selles mängus üle 2,5 värava, koefitsient on hetkel 1,93 ja see kõik siis normaal ajal. Aga loomulikult Betsafe lehel on sadu ja sadu väga hea häid spetsiaalselt finaaliks välja mõeldud koefitsiente. Kui ma siin nüüd mõtlen tervele sellele hooajale, siis mul ilmselgelt oleks ilgelt kahju, kui Liverpool see hooaeg ühtegi tiitlit ei võida. See oleks nagu tõsiselt kahju, kui sa Inglise liigas kaotad hooajal vaid ühe mängu ja jääd tiitlist ilma, siis no ma ei tea. Et no ma tõesti väga loodan ja siirelt südamest loodan, et Liverpoolile see karikas ikkagi see aasta ära tuleb. Kindlasti nad vääriksid seda, kindlasti ka Tottenham väärib seda ja noh, oleme ausad, kui me vaatame viimaste aastate erinevaid ja igasuguseid lahendusi, mitte ainult jalgpallis või meistrite liigas. Leicester City, läbi hooaja, meistriks tulek, no kõige värskem alles paari päeva tagune Soome hokikoondise tulek maailmameistriks, siis Tottenham meil selles finaalis loomulikult on kõik võimalused ka olemas ja väga raske on ikkagi näha, kes sellest ühest mängust selle kõige pikema ja magusama kõrre nüüd siis lõpuks tõmbab. No, legendaarse treeneri Harry Redknappi arvates on tegelikult Tottenhami käed juba selle karika küljes olemas. Et saame näha, laupäeva õhtu, 1. juuni Oliirises loomulikult siin Kristiine keskuses ja Oliirises spordivaaris suur jalgpalli vaatamine ja loomulikult üle Eesti ja üle maailma suur jalgpalli vaatamine. Mul on hea meel Gerdiga seda mängu laupäeva õhtul Peterburi maantelt kommenteerida ja loodetavasti siis tuleb väga pikk ja meeldejääv ja ilus jalgpalli õhtu. Kohtumiseni ja pöidult pihku. Nägemist!